Ukertong Shimet na Milliam Constituency uba Richard Nong Busap uba Trey kumunong belas ngi ularay banyakon ya ki election MLA Arhajar Arpulay kumuway ubreo ubami na kalongyeng kabaduk kabaduna uyang banyakon ya ki election na kabenta ki baduk bakardo habakran bakilap thai khubor usama Richard uloong ba ujiet ya kadur jong ka kamera kum ka sharp jong u na marukwa bakikam ki jambaro kinlong bet habashet habashai shushu uong ba ukwa ban mi kum unong thawan khnang banwat ya ki aka baro kalong banyada ya ki batlat bor da kalinti kaan ngadi tang unong bela ta kibun ki jing trai jing sang la trai kum unong khayi ro nga ba khayi ngasi khayi ki jan ki ngasih snai ki na kendau ro kita ngasih siyok keleng mah kira berat gitu ngasih dicim sulu di bala berat di brio ta ngasih snai kira kendau nang ta ngasih di bala thoplang masih ngasih sisan lagi ngasih tamtin jot ro torjon kita ru ngetam nang ta kibun bat ki we jing trai Aduh kalau saya bikin kata kejingkerman bukan polisi ketong apa nih election. Ya kata kejingkerman tengin mak bantet mah namar belai ba minit lu itu baik untuk dan we nang no tu boyok tang sibuat. Hi kat yu gitu. Long ya kata kejingkerman ngim mak bantet. Kawai kade bekara jong pai ba tang batang kawai kalong ba ngayakun napok melim konstituensi jadi ke konstituensi ke balak khamsyai nemar bangadi brio bodok bakardu tengah dan jengkerman nakani konstituensi balak se wat ki bodok bakardu kin khamdan ke tawa thong ban pos thong aku man thong ki bodok musuk kibun ki yang sen ru na kibun ki surok ru mundang ya kum hakinton kum buba baren jengkerat kibun tang bangin pular kita nemar bakalong nak bangi konten ya ta kalong nak bangi kitbot mak taruh ini pular eta tangala sai la biang mah Dan sempat lagi dipijit dari sini. ngajir kemba pi la irko kene boro-boro ngajir beda ka sisi kamera namar ka jinglong jenga kalong be bangpa banja transparan ti mangam kwa ban buri ma kidan ke beta bani ban buri mah ke bamlong handai ngajing sisa ta handai pesan nak sepak pesan ngakwa ban benong transparan ta kabar ngajir ya ka kamera bat kabala ngajir ya ka kuat ka fang